Jingthong BJP Mondol Komite hin pen pherang kiamei ke pha Nijangkar Benglong lakha khethom Jingthong MSC constituency kaparlo Jingthong BJP Mondol Komite pen rongjang phongalong pherang kiamei phapon labangso pherang kiamei ke phanang kok alam theke lapuhen lo kedam tang arni Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen chenglok Assam Pradesh BJP Presiden lapen Secretary Atum lapen Nijangkar Benglong along Presiden Radev Ronghang pen chenglok Morcha kedoan Abhijit Kro phat tiket kipipen non ang thek mission nangke klang mate MSC kiligalong chepai dun thekapot Samson Rongphar Bronson Rongphar lapen Darsing Hansia Tom Jasemet kachoropon pedo Abhijit Kro ke inut EM Barim Kalitang Sarsing Bongrung Asupo lapen Abhijit Kro nonamat ke Karbi Anglong Autonomous Council along Arta Kijum hek a MSC chemanno alang li Jingthong arada phan akisung doan pen tepa jogdia phan Jasemet chesik bomno lapen ke Jingthong habar arada tumtame aning ing samden tisi Jingthong habar kache hok sengkarong amonjin plangno bothalang sopen khorsing karon report Malong News Hello pardon la sila hello niri tundak Jingthong habar kisung ke boy alam theke ili tum ka jinghonai CM Dr. Tuliram Ronghang alang li nang kini pa meka alang li Kopi ko sona ke sung mana alang li nang kini pa meka pensi rat akar i akimia kandidat nang toy nang yu pensi alang li mate Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen ke Assam Pradesh BJP Presiden Kandanglok Secretary Aghayatum lapen ke RSS Aghayatum Stame Dr. Tuliram Ronghang kamathalong pachidondon si diri tumaphan akimi mate yang kandidat sinang toilo la siniri tum badak Jingthong habar pan stame pyongdung abut kape haidun ke diri tum akisung pan nang piyok gimene diri tum akisung nei ke towar helo ek nomor lo lapan ke border area diri tum ke inter state border Meghalaya dan Chedai Sap amasi kaita border alam penstame ni tumaki sungdo lasira border alam penstame Dr. CM Tuliram Ronghang cicakang si ku apar Jingthong Nepalia korte lapan khasya korte domstame alang tum ongdung abut pen nang pahai dun lo lasinon ne France tame election ke non dat kali non ke wangi MP election tame alang li tum nang kamatha yongsi ni domphan anenga klongpan nang ni tumake mang mate ni tumake sung nang piyok lo bolo dangte ni tum non ke bang MP election tame Dr. Tuliram Ronghang mate BJP ar niki niom ateng pen proisi ni tum ansose non ko anma ansose ni tum vote rek pidunji pen ni tum dak Jingthong habar aklai si ni tum doji lapen ni tum kaita dak Jingthong constituency long make karbidat kali Nepalia korte do Khasya korte do niltum korte bang information si jinghon pon bomji lapen ni tum ake sung sudame nang piyok penrapen nai posin ni hinpen sunang nilo pardon Francis Choronang labangke elitum Karbiang Long Autonomous Council Chief Executive Member ake hai Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sir lapen ke Assam Pradesh BJP akong chun bang lapen mekhu alang litum Jingthong mate ke dukbok isia habar lang kunang matha pensi labang so akam nang apeklem long lo tase alang litum phan ke Muni Surya Pistame tenion nilitum ningkaning koyang bong pen isi bondi bondok si ke dunang ason ben sidak nilitum Jingthong arat do te bon boy fisita labang so penang pejok abangke nilitum asiem sar Ronghang hin pensi nang cepadu pon pensi Abhijit Kro ke hayapan tiket nang PP pen nilitum stame kadu go bedak Jingthong arat Kurkha korte lapen ke Khasya korte nilitum korte bangke thom Cira pet pensi labang su tarik krehiniar ni bangke ang thek mission pen peklang long lo tasinon ke bangji MP election setame 2023-24 bangke nang lepo
la si hala solong setame ilitum asiam rong hangsar na pin khat pona teng ben sinilitum klem ponji atheke nilitum aphan kisung kiduk nang chini to war melang pendang lo tura ulang dupik lang ke klem nang alang cinthong along ke kunang chini pen alang li nilitum aphan la bangso awar sai nang ke piepot la ke ning teneon elo cinthong arat penta la se alang litum ke bangjian ni nilitum phanang pin khat an setame alang litum alam pen ke nilitum ta warvelo kroiverpo la sikadu ga bepini cinthong arat ta la bangso long ke kroidum thega bangke airia tin pen apias tin pen iklem nang cepaduk dun bangku bangki sarpu la pen abuters ke doan arada panstame ning tene on ya kardom pajero la si son si ke bang gilangar ni suta atuma hola mate ang humang hamisi isibet dolo pulo tangte none prang suta badu aja kong lang no lenili tumapang nang friji pu suta be labang swahema bangke ni litum petirun tiberpo la se kaddu ka be cinthong arad phanta chorolo la pen ke CM sir Dr. Tuliram Ronghang la pen ke Himanto Biswa Sharma Assam Chief Minister ke hai phanstame la pen ke Sonathak Assam Pradesh a President Secretary tum phanstame choro parpik lo la pen Karbiang lo BJP along probhari pandang lo pen kaprek mohila la pen ke RSS la pen ke kaprek BJP along claim bangku Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.